Eishomero rya St Andrews Secondary School Rubindi Kashari niryo risingire omu kukoresa gye ebibuuzo bya siniya ya kana eby'omwaka ogw'enkumi 2023 omuri Mbarara disiturikiti nangwa n'omuri Mbarara empango. St Andrews Secondary School esingiise abeegi 56 omu idaara ry'okubanza kandi abeegi babiri nibo babaire beebembeire n'obubonero munaana omuri munaana. Abeegi abaizire beebembeire abandi basiimire Ruhanga ahabw'okubabaasisa. I'm so happy because I scored the mark I really had been fighting for. And I want to send my gratitude to my parents who have been supporting me during the school fees period which has not been good. Ninsiima Ruhanga ombaasiise kureeba naakora gye ebigyezo naabihika gye. Ekindi ninsiima abazaire bangye. Okurugiirira ahari Timothy Ezekiel Baheebwa kandi ori Chairman PTA St Andrew Secondary School naagira ngu okwiha eishomero eri ribaho tibakakoraga obubonero munaana. Nsiima abashomesa, nsiima heedimasita, nsiima abazaire nangwa n'abaana abu abakozire ebigyezo ebyo. Kozire abaana babiri baine 8 omuri 8 then hakurataho owa 10, 11 n'abandi batyo. So we want to appeal to parents and the other stakeholders not to look for a school now. We now have it here. St Andrews Secondary School Rubindi ni government aided school kandi riri aha musingye gw'ediini enkaturuka nirishangwa omuri Kashari North omuri Mbarara district. Ndi Evans Taremwa ahabwa TV West agacencwire.